סביס פחידה, אי סביס את מבי, אי סביס שרי עלי חדה. פיפקה ביספדשי, אי סביס נטלי, צים צימי אפרי ויספרתם. אור אור מנדד נטרוב, גולב שנטן ממחוב אמרתו, רום צ'ומת ומגרותם, שיחבר וסרתם. דר גורצייס מטבר יצאסה, מצקר די עוצנה ביצאסה, דגוני מצקר די סורו גורצה משין צקרה. נו תו איזה אחי לי כולם, מוגס משמי, רומה לך ירתי וסגמו יסחפתי בי, דאצ'ם סגני צ'חרו, Кратова вам зистова, мкуло воле схиве бис пкави. А порили чвения, си цоцхали чвения, мирели шен салама ставалес, шен кигена Знаешь? Конечно, это же Мзевинар. Что, похоже на Мзевинар? Так это же Мзевинар и есть. Неужели ты ее не узнал? Я тоже вначале так думал, а потом оказалось, что это ее сестра, а не близнецы. Да что ты, Вахтанг, я ее много раз видел. Я? Да нет, вы ошибаетесь. Я недавно с ней познакомился в Тбилиси. Тбилиси? Судьба моя, счастье мое. Ну, какое сходство. Да. Сердце мечта дана, только бы мне весна радость любви подарила снова с тобою.